Cia, Jack, terus. Ayo, Jack. Cia. Cia, Jack. Stop, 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 stop. Boleh. Oke. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, rahayu. Selamat pagi samua. Baku dapa lagi torang di Baober. Hari ini so hari Rabu, tanggal 24. Kalo nyanda salah, dong bilang so tanggal-tanggal baru. So tanggal-tanggal tuur. Pah, untuk le so mulai basalah. Ya so tuur le katu no tu umur. Hei, selamat pagi. Ana do, aduh, takira lei Sarce. Pagi. Dora, aduh. Pagi, Utu, pagi. Pagi, pagi, Dora. So lama skali torang nyanda baku dapa. Aduh, torang dua musti baku pegang tangan dulu, baku pegang tangan dulu. Mar, kiapa ngana pe tangan dingin? Kita so kangen skali kita pa Om Utu, no. So bagitu. Bagaimana ngana pe perjalanan hidup ini? Kita pe perjalanan hidup atau dinas ini mo tanya? Oh, iya, pokoknya perjalanan so lama skali torang nyanda baku dapa. So boleh berapa tahun, kang? Utu tanya jo dulu, ada ka mana so ngana ini, Dora, selama ini? Tanya dulu pa kita bagitu. Iyo, ada ka mana dang ngana ini? Ada pi bakobong. Oh, bakobong. Iyo. Nilam atau rica atau bawang atau? Rica jo. Oh, rica jo. Rica jo. Dari kalau rica hari-hari orang cari. Pantas ngana pe mulu rica-rica. Ada bagini no, kata orang baru baku dapa. Iyo do. So lama skali. Bukan so lama skali, kang. So lama jo kwa. Biar nyanda pake skali memang so lama. Apa kita kalau kita pake banget. So bukan skali so pake banget kalau kita, Utu. Mar nyanda, bukan apa, ada pi bakobong. Oh, ada bakobong dang. Ada pi bakobong, biar cuma kasiang itu apa, pekarangan tu kintal-kintal dang. Kintal yang tabiar ka? Biar cuma da pake dulu orang pe kintal kwa, karena dorang da bilang, "Tanta Dora, co Tanta Dora, torang kita kwa ada mo ka luar negeri, to. Bagimana kalo Tanta Dora jo yang pake bajaga akang dulu kita pe kintal ini, ta pe kobong ini?" Nyanda basar sih, cuma 5 hektar. Aduh, kan kacili jo. Daripada tabiar, daripada tabiar, rumpu semua batumbu. Mar kita ada pake Utu cuma setengah hektar. Dari kasang Utu, belum katu mo itu apa, mo pi, mo garap akang ulang. Kong kita pikir-pikir ta mo tanang apa ini, kang? Yang paling bagus kong hari-hari orang cari. Orang cari rica, bawang, tomat, barito dorang bilang. Barito. Kong pikir tu rampa-rampa, baramakusu, balakama. Bagitu cuma mo biking kuah asam gedi, so ada di kintal. Betul. Iyo. Daripada mo minta orang, Sarce, biking malu. Iya toh. Utu salah cumu. Dora kote. Itu le no lantaran katu torang terus lama so lama. Iya, so lama skali katu torang, Utu. Mar ada depe manfaat, apalagi sekarang kan, apa-apa mo bilang katu, ini torang pe perekonomian sekarang ini so apa, sementara ada orang bilang, susah-susah kwa. Susah-susah gampang. Sementara susah-susah gampang ini dia. Banyak perubahan. Belum tu bilang, di kantor bagini kalau ada efisiensi. Nah, torang le bukan cuma katu torang pemerintah efisiensi, torang le di rumah musti efisiensi. Iya, so. Artinya katu di torang pe blanja-blanja, kang. Kalau torang boleh mo pake akang, oh, ada kote mo boleh akang tanang rica atau tu rampa-rampa di dapur, mari jo torang. Dorang bilang, pemerintah bilang, "Itu ban pinggang ja kase lebe ketat. Ja ika dang." Jaga ika. Mar jang talalu span le, Utu. Utu, banapas so setengah mati. Apalagi tu orang yang bapuru, iyo to. So itu le. Mar memang itu torang mo salam dulu. Torang dua kok serta so baku dapa lagi. So itu le, kang, so lupa le, kang. Lupa le tu mo salam. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua, kang. Yang ada babadengar radio maupun radio kacili maupun basar, yang ada babadengar di rumah, di oto, yang mo pi kantor. Mo pi kantor, hati-hati di jalang. Bae-bae. Iya to? Lantaran jam-jam bagini, Dora, banya skali tu oto-oto, motor-motor. Iyo. Bagitu tu baku-baku riki dengan tu anak-anak sekolah, orang-orang mo pi karja, mo pi kuliah, mo pi mana le, mo pigi pi pasar. Iya to. Pokoknya hati-hati. Hati-hati. Apalagi itu sekarang ini musim-musim hujan, kang, Utu. Selamat pagi juga yang ada babadengar radio di pasar, iya to, di pom-pom bensin. Harap bersabar kalau masih dalam antrean. Iyo. Jang ja badengar. Ja bafeto, ja bafeto. Ja bafeto sadiki. Badengar jo pa torang dua, kang. Bodo banya dorang ja badengar radio di sementara baantri. Oh, iyo, tu. Iyo. Buktinya tu hari torang da angka tentang solar. Dodo banya skali kasiang tu sopir-sopir da baantrian, ada bamengeluh. Mariaso bagitu. Kong ini Utu da dengar-dengar apa dang? Iyo. Ini kata torang pe tema. Tentang apa ini torang ini mo bacarita ini, so? Ini kok dorang da bacarita dang. Tu, so itu torang dua so mo angka tema. Orang susah di Sulawesi Utara so tatamba kata. Oh, masa? Iyo, dorang dari BPS da bilang kata, Badan Pusat Statistik. Ada tatamba berapa do, eh? Tadengar-dengar kata cuma sadiki, Dora. No, depe sadiki itu barapa kira-kira, Utu? Cuma 0,01%. No, ngana pikir jo itu dari 0,01% dari torang pe penduduk berapa jiwa. Jadi da tatamba ya sekitar ribuan-ribuan ka ratusan-ratusan. Cuma toyo dang. Cuma toyo sadiki. Ngana tau le tu bahasa Manado toyo. Ada apa, tapi biasa kok ja bergaul dengan ini to. Jaga dewe lah dang. Orang dia kan orang Minut sana to. Ja biasa ja bergaul deng dia kok. Jadi masih ada sadiki-sadiki no jaga mangarti tu toyo. Rica-rica le tu satu itu. Oh, kong kalau salalu pake wela, wela. So itu dong so ja pangge Tanta Wela. Mariaso bagitu kata dorang pe bahasa, iyo to, dong pe kebudayaan. Ini no torang pe, apa, torang pe kaya dang di Sulawesi Utara. Iyo. Mar, kalau torang Utu bilang tadi, bilang orang susah ada so tatamba di Sulut. Di Sulut, kalau Utu mo lia bagimana? Kalau for kita, nyanda kantara no. Nyanda talalu kantara. Nyanda kantara. No, ngana tau jo, Dora, kalau orang Sulawesi Utara, bukang orang Sulawesi Utara itu, kalau orang bilang nyanda ada. Dulu waktu masa resesi, di Sulawesi Utara, kok ngana dapa lia kalau ada resesi? Nyanda, resepsi samua. Oh, iyo. Rupa baru-baru da lia, ih, ada pulang-pulang, rupa rame turus tu gedung kaweng sana itu dia, eh. Ada biking sabua, ada pake keyboard, ada acara apa? Oh, ada dia pe perayaan kwa to, perkawinan. Ih, perkawinan, biasa-biasa jo ko stel da pake-pake itu le. Iyo, mar so bagitu katu. Torang mo mestel orang pe suka. Iyo to, so mar nyanda kantara. Tu hari juga Utu da pi pasar, Dora. Di pasar. Untuk om, tau jo tu om kalau babajual di pasar kan banya tu kata-kata indah. Ah, dia kapa Utu da dengar bagimana? Aduh, kita dengar dia bilang bagini, "Eh, ini apa, ikang 20 ribu, 20 ribu. Jangan beli di sana, 25." Tanta bilang bagini, "Eh, pe stenga mati le, kita ada bajual 25 ribu, ngana kurang dapa 20. Kita mo jual 5 ribu, itu ta pe urusan. Ngana tau ekonomi le ke so lebe stenga mati." Padahal dorang dua tadi so ba ambe. Atau nyanda katu ka Utu bilang, "He, harga jang bagitu kok, jual juga sama-sama." Kong depe harga kok, kalau dia mo suka mo beli harga 25, baku tindis bagitu. Mar biasa kak kalau pedagang-pedagang bagitu jaga baku itu dorang pe baku harga gitu. Bodoh, dorang juga tu, mar dorang biasa kok tu harga-harga bagitu, dorang ja baku bilang. Mar skarang kok Utu, samua so kurang kita da lia kalau jaga mo pi pasar, so sama samua depe harga. Kalau Utu bilang ikang satu tampa 20 ribu, kurang tergantung Utu mo lia no. Berapa ekor dia di situ, tu de berapa ekor. Mar kalau itu katu mo bilang torang ini sama deng Utu bilang, kang. Di Sulut itu so tatamba susah. For kita nyanda dapa lia, nyanda dapa kantara. Nyanda kantara. Kalau di daerah-daerah lain itu mungkin kantara, mar di Sulawesi Utara memang, mar menurut katu Badan Pusat Statistik, iyo kan, depe data ada tatamba 0,01%. Biar cuma 0,01, mar ada tatamba. Itu sama dengan berapa, kang? Enam koma, kalau nyanda salah, ta da baca-baca itu 6,71% dia. Kong Utu depe pengaruh kata, kiapa kong ada tatamba cuma toyo bagitu, dang? Iyo, sadiki. Sadiki dia karena pengaruh depe daya beli masyarakat itu so menurun, ada taturung dang depe daya beli. Ada kurang dang, berkurang. Takurang. Dapa lia, dorang katu, ya, dorang yang lebih tahu to, Dora. Kalau torang ya cuma tahu lia-lia, bablanja, kong rupa Utu kusir bendi. Cuma ja lia-lia di penumpang. Kalau Utu pe penumpang banya, satu hari itu Utu boleh dapa berapa? Kalau penumpang, kalau rame, kalau rame, kalau rame ya lapang penumpang. Mar ja bilang pa Mito, ja bilang pa Mito cuma ampa. Ola, da depe ambo, depe ambo Utu susuru. Lantaran so susah ini, Dora. Iya, bukan. Kita maklum katu kalau Utu jaga sosoro bagitu bukan basambunyi pa Tanta Ola itu. Bukan, itu lantaran apa? Besok-besok kalau ada perlu misalnya Tanta Ola katu so abis mo babli apa re nya di dalam dapur so abis minyak kalapa. To, kong dia so mo basuara dek pa Utu. Eh, Utu mo makan kamari dulu. Eh, kasi akang dulu kamari kita doi minyak kalapa. Doi itu do, doi itu do katu doi simpang-simpang. Iyo, mar tu hari tragedi dorang no. Tragedi apa le? Oh, Utu dia so mo badrama le komang ini. Lima penumpang Utu isi di kos kaki. Kong taru di sapat. Dari Kong sudah, Utu so pigi di apa? So pigi di mencari, kong Utu bilang, "Aduh, doi kote ada di kos kaki." Oh, la so cuci. Kong nyanda, kurang kage. Tu capatu apa, awas jangan ngana cuci depe kos kaki. Eh, capatu mana tu itang dang? Eh, ngana pe anak basudara da pinjang. Ya no. So deng kos kaki kote di dalam. Kos kaki di dalam. Abis. Depe untung jo no. So itu lantaran katu sekarang sampai situ torang dapa lia di situ berarti so lebe babae, so lebe tatamba ni orang susah di Sulawesi Utara. Bukan katu, mar katu Utu mo bilang susah, kurang torang pe itu sandiri dang kang. Iya. Artinya katu sama deng tadi kita bilang, kiapa kong kita pi bakobong? Biar cuma mo tamba-tamba akang for bli minyak kalapa di dapur, supaya tetap kurang-kurang akang biasanya mo bili rica, ini so kurang mo pete di kintal, to. Kalaupun dorang bilang gini, Dora, kalau torang dang tinggal di perumahan so nyanda ada kintal, kira-kira bagimana? Ah, itu, oh, polybag jo. Pot bunga jo, pot bunga jo. Ada katu main di pot bunga. Kalau ada ember-ember untuk pe ember-ember pica dang, to. Betul. Bekas-bekas bekas-bekas, bikin bersih kong. Bikin bersih. Batanang akang. Daripada ngana cuma dudu-dudu mengelamun. Iyo to. Daripada kong tau-tau bagitu, artinya katu pande-pande. Mar kalau apa mo bilang orang nyanda kantara. Nyanda, karena di Sulut itu, kalau untuk mo kantara, banyak ini masyarakat yang buka, justru buka usaha kuliner. Ah, betul. Itu usaha kuliner itu, dia memang rame. Iya. Rame kang, banyak tu persaingan di Manado itu paling banyak itu rumah makang. Eh, jangankan di Manado, pa Utu pe kampung jo. Satu jual mi, mi cakalang. Wah, baku iko sama. Baku iko. Ngana kok mo bangun apa? Mo biking garasi. Ih, nyanda ada oto ngana mo biking garasi. Ya, depe akhir kote mo bajual. Lantaran dia malu mo bilang mo bajual mi. Jadi dia bikin dulu, dia bikin garasi. Lantaran tu ota tu tanta ada batanya akang, dia le bajual tinutuan. Ya, ngana dang mo biking apa? Perasaan dang kan dia tu, perasaan katu semua ada bersaing. Semua persaingan. Dia bilang, "Oh, biking kok garasi ini." Ya, depe kelar. Ternyata ada tulis di sini, dijual mi tinutuan. Kong Utu nyanda tanya, eh, kiapa re tanta ada bilang kok mo babekeng garasi? Kalau kita jadi tu tanta ta bilang, "Itu dang Utu ya ta pe oto." Oh, mana? Itu dang tu oto-oto, oto-oto dang tu mainan. Itu dulu mo bli. Itu dulu tu mo bli. Iyo, to. Kalau tu usaha so berkembang, usaha so apa, so bagus, baru katu bli butul-butul do, so beking depe garasi, so ada depe oto. Mar memang katu itu juga ada dapa lia juga, torang non boleh pungkiri juga, Dora. Ini orang susah di Sulawesi Utara semakin bertambah. Iyo, Utu lia dari sisi bagaimana? Kita jadi lia-lia juga dari sisi torang hari-hari dang di pasar. Iya. So kurang le orang bablanja. Kurang orang bablanja. Iyo to. So banya dang tu, apalagi tu tanta-tanta. Aduh, kasiang. Kiapa re? Apa, dulu tu rica nae tinggi-tinggi to. Sekarang tre so ada, so boleh beli 5.000, so ngana so boleh dapa rica. So banya dang. Sedangkan abang-abang tu, abang sayor ja bajual 5.000, dong ja tawar. Tawar barapa? Hah? Boleh kok 10.000 tiga. Depe tu kangkong. Iya. Dia datang pada pelas lia situ jo no, berarti so tatamba ni orang susah. Iya to, dari dorang pe cara jo batawar, dorang pe cara perputaran ekonomi, dapa lia di situ dang tu palang, iyo, palang. Karena kan tu daya beli masyarakat, apalagi yang batoko-batoko baju, yang fashion-fashion bagitu kan. Tu apa, agak memang dapa rasa so kang, Utu. Kalau torang di pasar, mungkin nyanda dapa, talalu dapa rasa dang. Karena itu hari-hari, misalnya katu kita nya pi pasar, besok Tanta Ola pi pasar. Iyo. Kage besok ulang, Tanta Min pi pasar. Abis itu Om Rasid yang pi pasar. Iyo, Om Rasid, iyo. Atau Alo, atau Tino, iyo to, dorang nya pi pasar. Jadi lantaran bukan cuma tanta-tanta yang ja pi pasar, Dora. Om-om le sekarang. Iyo, aduh, ngana pe bilang om pi pasar. Kiapa? Om tu dapa inga apa ini? Aduh, dapa inga ni om satu, oh, tu kira batoreba. Dia bilang bagini, "Eh, tanta-tanta, ngoni dang datang pasar cuma datang beking apa? Cuma datang lia-lia atau cuma datang bablanja? Ini pasar ini datang bablanja, bukan datang balia." Terus bagitu, no, berarti katu torang lia dari situ bahwa orang-orang susah di Sulawesi Utara memang so tatamba, walaupun dorang bilang kecil, nyanda, sadiki. Sadiki dang, toyo bagitu. Toyo bagitu dang. Cuman kalau memang ada biar cuma 0,01%, dari pemerintah mungkin ada depe solusi atau depe jalan kaluar untuk supaya dang katu nyanda mo tatamba jadi 0,02 atau 0,3, usahakan katu cuman sampe jo di 1. Jangan le mo tatamba ulang to. Betul. Kalau torang mo tatamba itu so mo jadi mo tatamba le, itu so mo PR for torang pe pemerintah Sulawesi Utara. Kiapa kong so mo lebe tatamba ini dia? Ini kok dia bilang tu hari kok untuk sempat ada lia-lia dang baca-baca ya, jang sampe biar dang torang so pensiun bagini, jang sampe kekurangan atau dorang bilang terlambat dengan informasi. Iyo. Ini Badan Pusat Statistik ada babilang, memang lengkali ini orang susah di Sulawesi da tatamba lantaran faktor ekonomi. Ekonomi, itu yang paling depe utama kan. Iyo, faktor ekonomi deng dia banyak deng orang so mulai malas. Kiapa kong bamalas dang? Aduh, deh. Malas apa? Dorang ini bamalas so mulai di ngana lia tu pertanian-pertanian dorang so mulai kase tinggal, kang. Oh. Biasa kobong pece banyak skali musim-musim ujang bagini sudah so mulai baambor padi. Padi. Iyo, ada yang so mulai batinggi mar ini. Kaki dorang so pinda usaha laeng, dorang so nyanda bakobong. Betul, ngana. Atau dorang so bajual apa so bagitu, Utu. Jangan salahkan pa Om Utu nih. Dorang Om Utu cuma ada dengar di BPS dia bilang, Oh, bagitu statistik dia bilang, dorang kata so mulai beralih pekerjaan. Jadi petani so beralih ke tukang ojek. Oh, iyo, bagitu. Tukang ojek kata, depe alasan, tukang ojek kan pe pendapatan nyanda selalu banyak. Iyo. Iyo. Mar hari-hari. Memang katu hari-hari ada. Kalau katu dia mo batanang beras, Iya. Mi padi wak batanang beras. Beras so giling itu, Dora. Batanang padi. Dia batanang padi katu dia ada modal kang, Utu. Depe modal katu dia musti beli itu depe bibit, belum itu mo pupuk. Kalau dia pake orang, dia mo sewa orang, mo bajaga itu kobong. Iyo. Kalau dia so panen, banyak katu depe proses. So itu no tu hari Utu da bacerita to deng dorang di tukang-tukang ojek ini di ojek pangkalan banyak. Kiapa ngoni kok so beralih? Dorang bilang, memang katu dorang bilang, itu salah satu itu no dong pe alasan. Aduh, torang mo ba apa ini kan lebih cepat. Utu bilang, "Mar, nyanda selalu lia jo tu ngoni pe ojek ini. Baru ngana so pe antrian so ka-10 to." Iyo. Iyo to. Oh, itu pangkalan yang biasa dang. Biasa. Ah, bukan yang online, bukan yang online. Jadi memang mar kata dorang bilang, "Mar cuma ja satu kali satu rit, dua rit." Memang nyanda samua dang. Lain kali kong berapa dang pendapat? Walaupun dia 10, 20 ribu, mar tetap hari, tetap hari-hari ada. Biar cuma mo tambah akang tu minyak kalapa. Iyo. Tu mo babili rica itu ada ya for dorang. Jadi memang begitu, tetap dorang beli ke pasar. Dorang mencari doi, abis tu doi itu dong bikin abis, dong beli di apa. Padahal kalau dulu dorang mo rupa Dora bilang, tanang barito, bawang, rica, tomat, hari-hari tetap ada. Berarti torang tetap ada nyanda pengeluaran dang doi. Iyo. Oh, bagitu dang. Begitu no, kadang. Bukang le lantaran karena banyak sto yang so kelar-kelar sekolah atau apa kong belum dapa karja. Belum dapa karja, bagitu juga. Itu sto depe salah satu faktor so kang. Faktor lantaran bukang berarti katu lebe banyak orang susah di Sulawesi Utara, depe lapangan pekerjaan juga semakin sempit. Iyo, kang. Kan mar kalau mo pikir juga kwa di Sulawesi Utara lapangan pekerjaan banyak. Banyak sih, mo bilang apa, cuma lengkali kwa Utu ta itu dengan apa kalau Utu ta umur. Umur. Iyo, lengkali orang mo bacari karja itu, aduh, kita dorang pe batas umur 18 sampe 24, 25. Kong kalau so 25 ke atas, so nyanda dapa karja. So itu. Nah, kira-kira mo bagimana katu Utu itu? Padahal misalnya kita ada keahlian, kita masih umur 25, mar kita ada keahlian, cuma lantaran kita pe umur so nimbole mo melamar kerja, so musti cuma sampe 24, 24, ya mo bagimana itu kan rupa menghambat, bukan katu menghambat, apa katu torang pe apa, keahlian itu dang nyanda tersalur. Iyo, kadang-kadang nyanda, bukan nda tersalur, nda berkembang. Iyo, kadang-kadang juga kan ada tu lapangan pekerjaan, torang so olah, torang abis lulus, torang mo maso di sini. Tapi itu tampa pekerjaan itu umpamanya ngana pe batas umur belum. Umpamanya, oh, torang pe kantor ini kok menerima usia 18 tahun. Mar dia pe lulus so baru 17 tahun. So itu no. Masih bagitu kan. Jadi misalnya sementara katu kita da sekolah. Iya. Ada tu ta pe kaka-kaka yang so lulus di situ, kong dorang so maso di situ, otomatis so taisi. Nah, mar kalo di Sulawesi Utara ini, kalo kurang torang nyanda mo berusaha, so torang pe itu sandiri, kang. Iyo. Nyanda mo berusaha sandiri. Torang boleh mo babuka UMKM ke di rumah, mo bekeng usaha misalnya, untuk mo bajual pisang goreng dulu, yang kreatif-kreatif sekarang apa dorang jaga bilang itu, pokoknya yang unik-unik. So itu no, sama deng kalo, sama deng kalo apa, kalo torang dengar-dengar kasiang ada orang-orang sama itu di viral tu hari kang. Ada Utu da lia ka sana. Utu riki tatawa. Dia bilang bagini, "Bukang apa, di pasar meitua selalu mengeluh, aduh, rica so nae, baras so nae, bawang so nae, bukang harga nae, torang pe doi tu nyanda ada." Maso di akal juga. Iyo, no kan. Iya toh. Jadi lantaran nyanda ada doi ya, lantaran so anggap ado itu so nae. Mar coba doi ada. Nyanda ada parasa, ado ada nae kote ni barang. Iyo, biar rica 180 ribu, tetap babli. Iyo, ada doi no. Ada doi no. Mar bagitu dia so manipis Utu, hele rica, doh, bli 5 ribu, so nya cukup 5 ribu. Boleh mo berbagi dua. 10 ribu, mo bale berbagi dua ini. Mar so bagitu juga katu dorang ja bilang, ini kiapa orang ja bilang ini so tatamba ini torang pe orang susah di Sulut. Lantaran juga faktor di torang ini so jadi malas. Iyo, kang. Iyo. Malas, malas. Malas mo karja. Mo cari karja. Iyo, kong kurang suka karja-karja yang so instan, so capat dang. Ih, samua katu musti dari nol dulu. Sedangkan mo karja itu kwa Utu artinya bukang nanti mo pegang pinsil, mo pegang bolpen, iyo, bukang nanti itu mo bilang, "Oh, itu tu kerja." Iyo. Ih, mo ba ada usaha sandiri di rumah itu karja. Kalo mo bilang mo malo-malo mo babaso pa orang, nya usah mo malo mo babaso pa orang. Iyo to. Yo, kalo so torang dengar-dengar berita, iyo, berita-berita Utu biasa dengar berita di Pro 3 RRI itu. Ini ke pemerintah ja bilang, ini faktor torang pe kemalasan, deng lebe banya orang susah, deng torang merasa susah, padahal kote banya doi. Nah, dorang bilang, ini gara-gara juga judi online. Itu le judi online itu bikin susah diri sandiri kalo kita. Iyo, ngana bayangkan pagi-pagi le, semua orang lewat, "Eh, singgah dulu ko, aduh, mo capat kita, aduh, cuma mo tanya ko pa ngana kalo ada mimpi tadi malam." Lantaran masih ada so itu. Ma, aduh, masih banyak, masih ada itu. Dor. Ta kira so nyanda orang ja tanya-tanya mimpi. Utu saja baku sir bendi banyak dorang ja pangge. Tu ngana ada mimpi tadi. Ada ayam berkokok tiga kali. Iyo. Jadi memang katu, betul tu juga kalo torang mo pikir, pemerintah bilang, lantaran ini dorang suka mo cari dapa doi lebe cepat, ya akhirnya so lebe-lebe susah. Ya itu no. Sebenarnya katu so susah le, jangan torang bikin lebe tambah lebe susah, kang. Torang musti berusaha. Iyo. So musti berusaha. Deng supaya itu ada perputaran perekonomian di situ, itu daya beli boleh mo nae. Iyo. Kalo torang ada usaha, ada kerja, misalnya torang kita babuka, kita mo biking, kita mo bajual kukis pisang jo dulu di rumah. Iya, iya. Toh, ini mo buka usaha, jangan dulu mo pikir, kita mo basewa tampa. Kalo mo so mo basewa tampa, itu so mo kaluar doi banyak. Kaluar doi lebe dulu. So mo kaluar doi. Babeking jo dulu di rumah. Serta katu dengan torang ada usaha bagitu, artinya torang ada babli to. Torang ada babli dang di pasar atau di toko. Ada se kaluar dulu modal. Ada kase kaluar modal bagitu dang. Artinya itu ada perputaran perekonomian dang. Walaupun katu Utu palang. Betul. Palang. Mar artinya biar palang ada bagara dang. Daripada nyanda sama skali, ya, lebe bae biar palang mar ada tatamba, tatamba, tatamba. Sama katu deng Utu pernah batanya no, ada tu tanta ada bajual nasi kuning. Bukang berarti katu tu tanta itu Masih muda kong sadiki gaga dang. Iyo. Utu itu ini, kok lain kali, ini kok selalu ada depe, selalu ada depe ujung kok. Lain kali pengaruh depe jualan itu, Dora. Begitu, eh? Jadi Utu berhenti kong bilang, "Nasi kuning itu," dia bilang, "itu dah so tulis-tulis kok jual nasi kuning, tapi nasi biru." Ada mau tanya gua. Iyo. Oh, iyo. Utu bilang, "Berapa satu?" Dia, "10.000." Kong Utu pura-pura no, ya, sambil katu dia beking depe apa dang, atur, Utu bilang, atur-atur depe nasi kuning. Iyo, depe pertama-tama reken ibu, Utu musti pangge ibu, iyo to. Nggak bilang, "Kak, kong cewek." Maksudnya, biar so ibu, kong cewek, bagaimana dang? Ibu pe usaha dang pertama-tama dia bilang, pertama kok depe usaha ini nasi kuning, cuma depe modal cuma kecil. Papa mo tanya depe modal, kang? Iyo. Bukang mo tanya laeng. Iyo. Kok depe modal kata cuma 60.000 tu pertama. Utu bilang, "Ah, masa?" Masa le 60.000, iyo. Utu tarek le tu. "Ah, masa?" Iyo, to. Baru dia bilang, "Betul." Kita riki, kita tara bayangkan tu, Utu da bilang, "Co, Utu da tarek ulang bagitu." Eh, Dora da tahaga da. Iya, iya. Kong bagimana tu ibu tu dia da lia Utu tu. Utu tanya bagitu, no, dia bilang, "60.000." Dia bilang, "Kong depe perincian kata beras. Kalau cuma 2 liter, kan beras kan tu hari kan katu Nyanda sampe, nyanda rupa sekarang 17.000, masih 12.000. Dia bilang mau beli cakalang cuma kecil, torang mau bikin rupa abon. Iyo, mau bikin apa, dia bilang kadang-kadang torang cuma pake ubi. Dia se belajar. Oh, tu kentang itu ganti ubi, kang. Kentang dia ganti ubi. Oh, iya, batata, bete, bete, kong dia goreng kata, kong dia bilang, rica deng apa? Ya sudah, so kelar, cuma 60.000. Deng kerupuk. Iya, iya, masuk akal loh tu. Kalau dia beras dulu masih 25.000, 2 liter, 2 kilo. Toh, kalau batata, bete itu dia 10.000 satu tampa. Cakalang 10.000 jo, dua ekor, dia so dapa. Kerupuk tu boleh untuk maksudnya, boleh. Ini tips buat ibu-ibu nih dari bapak-bapak. Eh, bagitu, eh. Supaya katu Dora kalah dang. Nyanda eso-eso kalau dorang bilang, "Ah, boleh dulu, mo suka bausaha," supaya nyanda mo tatamba orang di, orang susah di Sulawesi Utara. Ini kok torang ja kase solusi atau apa. Akhirnya katu dia bilang, "Oh, pertama, so itu bikin sadiki-sadiki, jangan sampe nyanda laku." Iyo toh. Jadi abis kata. Kong dia tamba no, oh, jadi 100, tamba, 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 akhirnya jadi sadiki basar. Akhirnya buka cabang dia, Utu. Iyo, buka cabang di Malalayang sana. Baru betul. Dari katu musti lia dulu torang mo bajual. Ini hari misalnya 2 kilo. 2 kilo. Nintaran enak, dari mulu ka mulu tu, itu Tanta Ola pe nasi kuning sana sadap. Kage sudah, so tatamba jadi 3 kilo. 3 kilo. Akhirnya katu buka cabang di Malalayang, Utu bilang. Mar itu no, mungkin katu itu salah satu solusi supaya orang-orang susah di Sulawesi Utara nyanda mo tatamba. Iyo, to, banyak, jadi torang ja kase tips bagimana. Torang berusaha, no. Torang berusaha, apalagi kalau di rumah, aduh, Utu da bilang da mo bikin garasi. Garasi, iyo. Padahal kote depe ujung-ujungnya, bajual. Bajual kote. Nyanda apa-apa, Utu, nyanda apa-apa. Sama dengan di mana, eh? Di Sario sana. Iya. Oh, di sana, di lorong, di lorong. Jual tarere bagitu, iyo. Iya, jo dorang tarere bajual tinutuan samua. Yang penting katu depe dabu-dabu bagus. Iya. Samua katu itu dari situ. Jadi memang torang pe tema ini ya, nama Oma Marica so baping. Oh, iyo. Iyo. Lantaran Oma Marica bilang, "Torang dang nyanda disapa tadi." Aduh, iyo. Mohon maaf nih, torang pe lansia-lansia ada babadengar kok dorang. Oh, ada badengar, oma-oma, opa-opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, deng nona-nona, deng ade-ade samua. Iyo. Torang pe pamarenta le. Yang selalu dengar, kan? Dari pusat sampe di daerah, khususnya pa torang pe Sulawesi Utara. TNI deng Polri. Ya, so lupa kote torang dapa. Bagitu no, torang dua kalau torang dua kalau so baku dapa, apalagi so deng taon ya baku dapa bagini. Bagini, no. Kong langsung deng bicara tentang orang susah. So itu torang pe tema hari ini, Dora, tentang orang susah di Sulawesi Utara. So tatamba. So tatamba. Menurut ngoni bagimana? Bagimana, kang? Iya, to? So tatamba atau bagimana? Iya, torang mo iya. dengar apa, torang boleh mo lia di apa? Di YouTube, di Facebook, atau di apa, WA, di apa itu, SMS, boleh, silakan. Kalau WA deng SMS, Dora, kage le ngana so lupa. Iya, kasih ingat, lupa kita. 0821 95 83 50 80. Oh, masih itu. Masih itu, iyo. Jangan ada tu opa batanya, tu kase pelang-pelang kok ja baca, lantaran ta ja tulis. Oh, re, iyo, kasiang. Banyak kan katu tu bagitu. Jadi, boleh ba SMS deng WA di 0821 9583 5080. Boleh le ngoni kase komentar atau saran atau masukan atau kritik di Facebook deng di YouTube RRI. Ada le YouTube, Utu pe YouTube Kita deng Ngana. Eh, ada. Ada di Facebook le. Ta musti cari itu, oke, no. Dang. Iyo. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macem-macem. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Tapi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi torang di acara Baober. Masih ada deng kita. Iyo, deng Dora, Tanta Dora deng Om Utu. Om Utu. Iyo. Jadi torang da bahas tadi apa kote tadi, Utu? Tentang orang susah di Sulawesi Utara so tatamba. Iyo, itu. Torang so bacarita panjang lebar, panjang lebar, tu bagimana so kase akang tips supaya tu orang susah nyanda tatamba. Nyanda mo tatamba. Torang mo berusaha biar belum ada karja. Betul, kalo so lebe tatamba, aduh, kasiang Dora. Itu le kang, Utu. Kadang-kadang juga torang ba makang kasiang so ada orang-orang so ja bakore-kore. Dari? Kong, ih, ja mo minta, Om, masih anak-anak le. Oh, iyo, cuma minta dang le 2.000, 5.000. Ma ja mengganggu. Itu, iyo no, artinya katu, mar kalau kita mo lia sekarang, Utu, tu apalagi tu, apa kote yang badot-badot itu. Oh, iya, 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 iya. Ya, kita lia yang di lampu-lampu merah. Oh, yang di lampu-lampu merah. Kita lia ini rupa so nyanda ada. Iyo. So kurang mo lia. So ada penertiban kok. So satu-satu kurang kita mo lia. Itu katu memang paling banyak anak-anak. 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 Bagimana, kan, dorang itu katu mo skola. Iyo. Dorang itu mo skola, bukan mo mancari. Nah, mungkin dari situ so kang, kong dorang bilang apa, dapa lia so tatamba tu susah. Tatamba tu apa, orang susah. Mar sebenarnya kalau mo bilang ketambahan itu susah kong torang mo lia dari sisi situ, terasa, Utu, nyanda no. Iya. Karena kan sebenarnya nyanda ada sih torang ini mo susah-susah skali, asal torang mo berusaha. Betul. Apalagi anak-anak ini, dia torang dapa larang, dapa marah torang, kalau torang dapa tahu, dapa tahu, dapa marah. Dapa cigi di rambut, tarik di talinga. Mo dapa cambok dengan sapu lidi, kong cuma satu batang tu lidi, no abis. Kurang rupa Sinterklaas atau Zwarte Piet. Padahal nanti bulan Desember. Desember. Mar so dapa rasa depe cuaca Desember, kang. So mo baca dulu, Dora. Baca jo dulu, cerita ulang. Iya, iya. So lama skali kwa. So lama skali torang dua nya baku dapa. Dorang bilang, napa dorang bilang kita, "Ih, orang baru, kang." Orang baru mar stok lama. Stok lama. Ini ada untuk mo baca dulu. Iya, iya, iya. Ini ada Salakam. Waduh, bukan main. Suka bermain palinggir berarti. Oh, iya. Selamat pagi, Om Utu deng tanta baru. Tanta Dora. Ini kok Salakam mo bilang tentang orang Sulut, orang susah di Sulut, so tatamba, kang. Napa katu dorang da bilang, cuma napa Salakam mo kase tu video. Torang pe pimpinan negara, Pak Prabowo da bilang, Apa? Angka pengangguran menurun, teristimewa di Sulawesi Utara. Oh, itu Angka kemiskinan menurun. Menurunnya dari apa ini? Dari kakek ke cucu. Bukan main ni Salakam ini. So di akal juga itu. Torang pe pimpinan ini, dia kase itu video. Kong itu anak dia bilang, "Hah? Angka pengangguran kita menurun, deng angka kemiskinan menurun. Dari kakek menurun ke cucu." Berarti dia da lewat akang katu, ni kakek pe anak, baru dia maso pa cucu, kang. Nyanda, Utu, baku sedu itu ya. Kita da mo baca le ini, Utu, dari mana ini? Shalom, Tanta Sar deng Om Utu, di luar topik kata ini. Ini deng Dora ne. Tanta Sar ada urusan sadiki. Iya. Nah, di luar topik kata ini hari jam 9 ada pasar murah. Iya, di mana? Di apa, penjualan beras kata 5 kilo di kantor lurah. Lurah di mana ini, eh? Depe harga kata 58 ribu, 5 kilo. Cuma tunggu-tunggu kata pala mo se pengumuman sampe ini jam, pala nda se pengumuman mo ada pengambilan beras di kantor lurah ya. Iya. Pala bagini le kang. Kage pala so bli sto. Tomohon kata, oh, itu di Tomohon. So mo jam 8 do, semua apa, biasa jam 9. Masih da, iyo, masih jam 8. Masih ada manimpang-manimpang. Ada pasar murah. Mar Utu, kita da lia-lia, ta da lia-lia ini memang so banya skali orang ada bekeng pasar murah. Baru-baru kang RRI da bekeng pangan murah kang. Aduh, memang banyak kang tu. Diserbu oleh masyarakat. Pangan murah. Habis cepat sekali. Tolor yang ada di baki abis. Iyo, cuma berapa kote? 51 ribu. Murah, memang itu baru depe nama pasar murah. Namanya katu pasar murah, pasar murah memang musti katu di bawah harga toko, kang. Iyo. Depe harga misalnya di depe distribusi, ma bagitu katu no mo jual. Namanya murah. Kalau murah kong sama harga toko, lebe bae babli di toko, kang, torang. Iyo. Itu di mana? Itu dia bilang kata di Tomohon. Oh, di Tomohon ada pasar murah. Iyo. Memang sekarang kalau orang-orang ja bilang namanya pe dengar jo murah, atau yang belakangan tis, gratis, capat. Capat, sekali. Iyo, no. Tanya di mana itu? Oh, di Likupang. Oh, ta mo pigi. Sampe di sana dong mina mana mo lia KTP. Kalau Ini ada. Kita KTP Manado, ih, kan kita penduduk Sulawesi Utara. Ini ada Lisha. Om Utu deng Tanta Dora, ya ilang. Itu angka kemiskinan katu memang so tatamba. Itu menurut keterangan dari BPS. Iyo. Tapi memang katu kalau torang di Sulawesi Utara memang nya talalu dapa lia. Betul no Tanta Dora bilang, nya talalu dapa lia. Lantaran orang Sulawesi Utara masih termasuk yang rajin-rajin. Oke, Tanta Liska. Ini dengan sapa ini? Kita lia kok so lama to, Utu, jadi masih mo belajar-belajar ulang ini. Selamat pagi Om Utu deng Tanta Dora, salam sehat jo kang samua. Cuma mo bilang, kalau ndak karja ya susah, susah no. Kiapa dang tu YouTube katanya ndak ada. Ah, YouTube ada ya. YouTube katanya ndak ada. Katanya ndak ada. YouTube RRI Manado. Ada, ini dang ada. Ada to, Pak Utu ada. Pak Utu to. Ada. Pak Utu ini so banya. Iyo. Ah, ini kote dengan mo bilang kote Dora. Kan RRI tanggal 25 September sekarang Ini kan? Hari. Ini hari. Ini hari. Ada kote mo beking bintang radio. Oh, iyo. Jadi rupa ngana pe suara Dora memantap. Mar kita ta mo minum dulu. Untuk bacarita kita mo minum dulu, eh. Ngana mo minum HZO, HZO kan? HZO ini, Utu. HZO memang katu kalau minum itu segar. Oh, kita mo coba dulu, tunggu, kita mo coba dulu, eh. Jadi jangan lupa kalau peserta-peserta bintang radio sabantar depe pelaksanaan. Jadi ini bintang radio Dora, ini disupport oleh air mineral yang ngana da minum. Doh, mar sadap skali no, eh, langsung ada aus-aus da bacarita deng Utu, langsung sadap da maso di leher. Sadap, dorang bilang sama deng ngana waktu musim panas kong ngana kena air. Aduh, kong dingin-dingin sejuk. Oh, ini yang ba sponsor di bintang radio, HZO. Deng ada le, PT Rembaka. Itu kong ngana so lebe Rembaka itu apa? Di apa? Kosmetik, La Tulip. Oh, La Tulip. Eh, kita da pake ini. Kita da pake depe lipstick. Aduh, salah-salah Utu le mo pake depe lipstick. Jangan, Utu, cukup jo kita yang pake. Oh iyo, besok kang, besok kote, besok. Halo, besok, torang dua so salah tanggal. Lia kwa ni torang dua pe Carlota ni dia, torang dua pe bacarita ni dia, besok kote tanggal. Iyo, kalamaring baru HUT provinsi. Ah, tanggal 23 kote kalamaring HUT provinsi, Utu. Ini tanggal 24. Iyo, lantaran kalamaring juga Utu da basinggah sana di HUT provinsi. Ada di DPR sana ada, Utu kan da pigi di Minahasa Utara. Di DPR sana ada da beking ke sana apa dorang rapat paripurna. Ini di YouTube Utu so mo baca. Ah, baca, Utu. Ini ada dari Suka-Suka Steve. Pagi Om Utu deng Tanta Dora. Pagi. Iyo, pagi. Pagi bae. Ada sehat-sehat jo. Skali, skali, kang. Iya, ya, bantuan masuk lagi, nasi kuning pake telur. Dari Jihan. Dari Lembah Baliem. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Keren, pagi, Baober pagi ini tentang tema so angka soal orang susah so tatamba. Salam dari Papua Pegunungan. Wih, dari Lembah Baliem kata. Jadi lembah dari Papua Pegunungan. Oh, sehat-sehat, kang, samua orang di sana. Aman-aman, iya toh. Dari Papua Pegunungan. Ada dari Serendipity. Pagi Baober, pagi Om Utu deng Tanta sapa kote ini? Dora. Tanta Dora. Tanta Dora. Dia so lama da bacita deng Utu, cuma so tailang ka sana deng taon. Ada sibuk bakobong, ada sibuk bakobong. Ternyata kote dia so jadi ibu tani yang sukses. Amin. Apa le, Utu? Mantap ni topik no. Cuma laeng kali komang, orang so nyanda susah, cuma so mangaku susah. Ore dia. Lantaran kiapa, Om Utu? Lantaran kurang dengar-dengar pala pe pengumuman. Siap-siap masyarakat, hari ini akan dibagikan bansos. Dia tulis, hehehe. Baku sedu katu ne. Sehat-sehat selalu tim Baober. Bagitu jo dari Seren Deputi. Oke. Biasanya jangan jo pura-pura susah bagitu, Utu. Iyo, udah banyak dor tu bagitu. Utu sandiri ja batunggu. Kiapa torang pe keluarga nya baca-baca. Jadi Utu de salah satu yang terdaftar di situ. Baru tu bagitu, kadang-kadang juga katu ada yang dorang bilang tasala baca sto atau sengaja tasala. Salah huruf. Iyo. Nah, kalau abis kase berbage, sudah dorang bilang, "Aduh, buka main, do. Tu tanta ini, do, rumah pe bagus, motor da dua ja kase ojek, masih dapa le bansos." Mar ya so bagitu. So bagitu, so dapa no, bikin apa? Kan ini kan pala-pala baru, dorang da data ulang so ini samua. Iyo, betul. Musti data ulang bae-bae supaya katu sapa yang memang mo dapa, dorang yang memang mo dapa. Iyo, betul sekali. Kong kalo katu yang misalnya masyarakat yang memang so ada kerja, kong bole mo kase pas pala bilang, "Eh, mo data jo, eh, pa ngana, eh." Oh, sudah jo kita pala. Iya. Kase jo pa tanta ini, dia katu yang lebe bole mo dapa, dia yang kita biar jo. Iya. Kita kok biar cuma bakobong-bakobong, ada dang ta pe penghasilan. Betul. Nah, baku-baku mangarti bagi supaya katu nyanda kurang hele pala mo lewat le pa Utu. Iya. Utu le so mo bamuka skeng le pa dia. Pala bilang, pe dalam hati dia bilang, "So ini no tu tema Baober hari ini, orang susah di Sulut so lebe tatamba." Oh, pala kote da bilang pa Utu. Mar cuma baku sedu. Baku sedu. Pala-pala di sini, aduh. Pala-pala baru sekarang ja baku sedu, samua. Apalagi pala baru dilantik. Utu, kita mo baca di WA dulu, deh. Iya, iya. Nah, dari Lexi Datau Singkil. Selamat pagi, Om Utu deng Tanta Dora. Pagi. Memang kalau so lansia kadang-kadang so malas mo berusaha, jangan malas deng putus asa kata. Torang lansia harus semangat berkreasi apa yang menjadi torang pe keahlian, torang kembangkan. Ah, masa yang laeng bole kong torang le kata nimbole. Yang penting lansia semangat, ada kemauan pasti jadi. Yang penting karja, kerja, jangan malu. Kalau torang nintau, batanya kata no, pa tamang-tamang atau jaga ba manyontek, ba speak dang katu, atau bakepo. Supaya tu lansia nyanda mo ketinggalan. Tuhan memberkati. Dari Lexi Datau. Ya, terima kasih. Makasih, Pak Lexi. Pak Lexi, dia bicara tentang katu apa, lansia-lansia. Iyo. Kalau lansia kan katu biasanya kurang depe anak atau depe cucu yang urus, iyo toh. Ini ada dari Hendra Asa. Oh. Story Hendra Asa. Oh. Rupa Utu kanal ini. Pagi Om Utu deng Dora. Semangat pagi ne. Salam sehat deng stop kemiskinan. Lantaran kemiskinan sekarang bukang lantaran nda doi. Bukang lantaran katanya ada doi, kong dorang bilang orang miskin. Karena apa dang? Karena apa dang? Mar miskin, nintau malo tu banya. Karena nyanda miskin kok, mar Oh, mangaku-mangaku dang. Kok kita ni mau bagitu jo ne. Hahaha, hehehe. Ada tulis bagitu. Utu baca jo. Coba Utu bilang ha. Coba Utu ulang ha. Ulang. Ada dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Om Utu deng Tanta Dora. Aduh, so lama nya baku dapa. Mantap ini topik no. Mar ada orang kaya mangaku orang miskin. Itu jo ne. Makase, shalom. Tuhan Yesus memberkati. Noongan sekarang cerah. Salam sehat. Dadah. Dah. Iya, musti balas katu Utu depe dah. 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 Masih ada pa Utu di situ? Ada dari Dei Girot Mundung. Shalom. Shalom. Tanta Dora deng Om Utu. Keren. Tore-tore lei no Tanta Dora pe tatawa. Kasiang tu orang susah. Lantaran tu harga-harga so lebe mahal. Mudah-mudahan jo pemerintah ada depe perhatian, kang. Terima kasih dari Dei Girot Mundung. Nah, kita dari, ada kata dari Roni. Ah, ini Roni ini bukang kita pe tamang dulu, depe nama ini Roni. Roti berarti. Roni Tikoalu. Roni itu no ta pe maksud. Itu no ta pe maksud, Om Utu. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tanta Dora. Ya. Memang orang susah di Sulut so banya skarang. Mar, torang tetap kata waspada dengan orang pe kerja, baru bagimana orang pe kerja baru ba pancuri. Aduh, jangan. Jangan, nimbole. Nimbole. Jadi, Ada le kata dari mana ini dia? Pagi, Pagi. Dora deng Utu, Sulut banyak orang susah. Istilah apa itu, eh? Ndak kanal kata. Kendati ndak ada doi, tetap dapa lia kaya. Sulut ini bukang sulut, santai jo kata, kang. Tanta Dora pe tatawa le kata tore. Oh, kacang, kala kacang. Itu jo dulu kan dari Om Gode yang ndak dapa lia susah. Amin. Dari Adrian, selamat pagi. Pagi. Baober. Memang katu kang, Om Utu deng Tanta Dora, apalagi sa bicara tentang orang susah di Sulawesi Utara so tatam. Hah? Sapa bilang? Kita ini hari-hari, kita pe pos di mana ini? Di mana? Di pasar kata. Mar, orang bilang kata, salalu kata ini harga nae, mar tetap banyak orang babeli. Ya. Bagitu masa mo bilang orang susah. Kalau nyanda orang susah, nyanda mo laku tu rica, bawang, tomat di pasar. Bagitu jo ne dari Adriano. Oh. Selamat pagi, Baober. Om Utu deng Tanta Dora, bicara topik ini, penyebab utama adalah kesempatan kerja deng jumlah tenaga kerja kata nyanda seimbang. Sehingga kenyataan seperti ini ada. Dari Pak Sagai di Kota Bitung. Ini dari Marcos. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tanta Dora deng Om Utu. Aduh, kalau kita nyanda talalu setuju lantaran kita pe tampa nongkrong di kopi stenga dang. Om Utu so tau itu tu kopi stenga. Abis stenga tambah akang stenga. Tambah akang stenga. Coba Om Utu pigi pa Tanta Nona pe warong di tampa kopi stenga. Di situ dang, nyanda ada orang susah di sana. Samua bicara tentang proyek M. Oh, do, do, do. Boleh, boleh satu kali torang ke sana, kang. Torang ke sana di kopi stenga sana. Iya, kong torang baober di sana. Iyo. Nanti sapa tau Om Marco, apakah pa Tanta Nona di sana. Lantaran dorang kata di sana suka skali ja badengar Baober. Oh, iyo. Terima kasih. Salam kopi stenga. Di luar topik kata ini dulu, ada pasar murah mo ambe di Kelurahan Pala harus kase pengumuman minimal. Oh, tadi kang untuk da tasambung ini dia. Kelurahan Pala harus kase pengumuman minimal jam 6 atau kata jam 7 pagi supaya masyarakat so tau kong mo babli di kantor lura. Nda mo dapa pi bli di pasar ini katu nda ada pengumuman ya. Pala bagimana kata ini to, mohon sabar, kang. Tetap kalau ada info, Pala tetap mo kase itu, mo kase info di sana. So ini ada. Untuk mo baca dulu di YouTube RRI, masih banyak ini. Ada dari Lisye Tampi. Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Salam sehat ne buat torang samua. Cuma mo bilang kwa, kalu nda kerja, ya so bilang orang susah no, nyanda karja kwa. Nyanda karja, susah sandiri no itu. Iyo, betul no. Iya, ada Nona Yulita Rompas Tondano, fans RRI Manado, kong pende panjang skali. Selamat pagi. Pagi. Shalom Tante Dora deng Om Utu. Shalom. Cuaca di Kiniar Tondano saat ini somu-somu. Salam kenal for Tante Dora ne. Salam kenal bale ne. Iyo, tentang topik itu betul. Lantaran faktor ekonomi yang menekan seperti inflasi dan kenaikan biaya hidup. Itu toh? Iyo, terima kasih. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Terkait topik hari ini kan kemiskinan. Ada orang yang mengaku-mengaku kaya, mar ternyata katu terima bansos. Ada yang seharusnya terima bansos karena tergolong masyarakat miskin, malah nyanda terima. Seharusnya ini dinas-dinas kata terkait musti evaluasi dulu itu bansos, apakah so tersalurkan dengan baik atau nyanda. Dari Double The Brothers di Lemo Raya. Oh, di Lemo. Jauh itu tu, eh. Jauh. Selamat pagi jo for orang Lemo, kang. Yo, ini ada dari Lemba Baliem yang dari pegunungan Papua tadi. Kang. Iyo. Dia ada bilang, "Om Utu pe bendi dang, ada dapa pajak." Om Utu pe bendi tetap dapa pajak. Pajak jalang, dia bilang. Iya. Lantaran ada di jalang. Ada di jalang. Salam dari Lemba Baliem, kata pegunungan Papua. Ada juga dari Yusuf Samalangi. Selamat pagi, Om Utu. Pagi. Deng Tanta Dora. Cuma mo bilang kwa, tu masyarakat kalau boleh beking usaha kecil-kecilan di rumah. bajual apa kek di rumah, sama deng UMKM dang bagitu. Terima kasih ne Om Utu deng Tante Dora. Kasih itu dang Dora. Salam kenal. Salam kenal. Itu dang Dora da bilang tadi to, babekeng bajual-bajual di rumah biar cuma kacili-kacili. Selamat pagi, Baober. BPS ada ukur dari orang bablanja kata di pasar. Dorang da ambe data dang. Dorang da ukur dari orang bablanja di dealer oto, dealer motor. Orang so nda suka pi pasar karna so banya warung bajual makanan. Jadi kemiskinan di Sulut mo ukur dari mana dulu? Salam sehat dari Pak Maksi di Taas. Yo, ada dari Arifandi. Tabea Om Utu deng Tante Dora. Kemiskinan yang sesungguhnya bukanlah kemiskinan harta, melainkan kemiskinan semangat deng kemiskinan mimpi. Takutlah jika miskin semangat dan miskin syukur. Oh iya, terima kasih. Jadi Utu musti apa, miskin mimpi, kang, musti kaya mimpi. Karena dari Utu pe mimpi itu, Utu mo berusaha. Nah, musti ada mimpi biar cuma jang talalu tinggi no Utu, supaya leka tu mo jatung kamari nya saki. Mar beda le Om Riko, Leo dia tanya-tanya mimpi terus pa Utu. Itu komang so laeng, komang so laeng, so kurang ada mo baca li Utu, eh. Napa dorang so kode-kode, so kurang berapa detik ini? Ini miskin kata boleh nae, mar bahagia harus selalu bahagia. Biar miskin mar bahagia. Gara-gara Baober no. Selamat pagi Baober, Tante Dora deng Om Utu. Salam sehat, ini dari Keke Wondal di Tataaran 1 Tondano. Mengenai orang susah, cuman itu malas kata tu orang susah ndak mo bekerja. Ini hidup musti rajin deng semangat bekerja, kita harus optimis, jangan pesimis bekerja dan berdoa, apa, ora et labora. Jangan lupa kata pa opo empung Tuhan kita, amin. Makasih Tante Dora, Om Utu, shalom. Yo, damai di hati. Dari Agustin Wantania. Selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Pagi-pagi. Supaya nyanda tatamba tu orang susah, kase harga bagus komoditi pertanian Sulut. Pala, cingke, deng kalapa yang jadi andalan dang. Terima kasih. Terima kasih. Oke. Mana le yang kita belum baca ini? Ah, selamat pagi, Baober. Orang yang masih hidup di bawah standar kasiang masih banyak di Sulut. Apalagi di pelosok-pelosok. Cuma kwa di sini dituntut peran serta dari pemerintah lewat instansi terkait mo buka mata, mo lia hal-hal yang bagitu kong urus akang kasiang. Makase ne dari Om Burts Malalayang. Burts. Oke, Om Burts. Ana dari Meici. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Semoga samua jo bae-bae adanya. Diberkati untuk menjadi berkat, kata. Kalau Om Utu deng Tante Dora lewat di Jarot, iyo Jarot, oh, Jarot, Jarot, iyo. Jarot, Jalang Roda dorang bilang. Jangan lupa smokol, smokol pisang rebus, deng milu kata pa Om Ili deng Tante Eli. Aduh, sadap itu, kong dia ada buta-buta rasi itu. Aduh. Mar musti kurangi tu kolesterol. Biar miskin-miskin, mar jang lupa makan bergizi ne. Terima kasih dari Meci. Meci. Iya, Jalang Roda tu. Kopi Stenga tadi ko Utu pe maksud Jalang Roda. Boleh no torang dua mo ka sana. Dorang sementara da babadengar kote di Jalang Roda. Tabea Baober, Dora deng Utu. Pemohon somu-somu dari Pak Jokowi lantaran kata maso daftar orang miskin di Sulut terpaksa mulai diterapkan satu hari dua kali makang, yaitu makang siang deng makang malam. Kong pagi smokol tiga kali no itu. Oke dah. Makase Pak Jokowi. Pak Jokowi, tiga kali makang. Iya, to. Sama deng dong bilang, "Aduh, cita-cita mo bakurus, mar hobi makang." Utu kira Utu nya mo tabuka tu leher. Biasa kita kalau jaga pulang dari bakobong dang, Utu tau, kong kita da lia ada apa, rica jo, ta so mo beking dabu-dabu tarasi, kong kita so mo pela tu gedi di kintal, ta so mo rubus, kong ta so mo makang. Eh, saya Dora so mo bacerita makang, napa dong kurang dari sodo. Kode-kode, iya, sudah. Terima kasih ne, iya, ada yang lainnya nda tabaca katu, nda tabaca samua. Mar, ya, torang cuma mo bilang, kalau ada tasala-tasala kata, minta maaf. Utu maupun Dora, torang minta maaf. Ini nyanda sangaja. Itu torang cuma yang kadang-kadang torang bawa deng baku sedu. Iya to? Jadi samua juga, semoga torang samua diberkati hari ini. Amin. Sukses dengan torang pe pekerjaan. Amin. Utu deng Dora so mo permisi. So mo pigi jo, kang. Jang lupa. Nah, yang mo manumpangnya kita apa, Utu? Iya. Jang lupa tiap hari ada Baober di Pro 1. Iya, jang lupa. Dari jam 7 sampai jam 8. Terima kasih. Nah, selamat pagi jo samua. Yuk. Dah.